Shwmai erbyn hyn, croeso I chi i'r myfyrdod hwn a diolch yn fawr I chi am droi mewn. Yr hyn sydd wedi ysgogi yn sylwadau tro hwn yw stori sy'n ymddangos yn Efengyl Luc. Ac fi'n credu bod y stori fach yma, yr hyn mae Iesu'n dweud yn ôl Luc yn y stori hon, yn berthnasol iawn i'n cyflwr ni yng nghanol y pandemig yma ac yn cyfnod modern hwn gyda diwylliant ni sydd wedi datblygu yma yn y gorllewin. Yn ôl Luc, mae Iesu yn anerch bobl, rhai wedi dod ato ac yn gofyn neu'n dod i'w sylw rhai digwyddiadau. Ac mae Iesu'n ymateb iddyn nhw. A dyma fel mae Luc yn adrodd yr hanes. Yn y drydydd bennod ar 10 o'i Efengyl. Yr un adeg, daeth rhywrai a mynegu iddo am y Galileaid y cymysgodd Peilat I gwad a'i hebyrth. Atebodd ef hwy, ydych chi'n tybio fod y rhain yn waith pechaduried na'r holl Galileaid eraill am iddynt ddioddef hyn? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad edifarhewch, fe dderfydd amdano'ch oll yn yr un modd. Neu'r deunaw hynny y syrthiodd y tŵr arnynt yn Siloam a'i lladd. A ydych chi'n tybio fod y rhain yn waith troseddwyr na holl drigolion eraill Jerusalem? Nac oeddent, meddaf wrthych. Eto, os nad edifarhewch, fe dderfydd amdano'ch oll yn yr un modd. Wel, mae hwnna'n ymateb eitha rhyfedd mewn gwirionedd wrth yn bod ni'n ystyried amgylchiadau ac yn y blaen. Dyw'r manylion ddim gyda ni o beth yn gwmws oedd y bobl yma'n cyfeirio atyn nhw pan ddethon nhw at Iesu a rhoi'r newyddion yma iddo. Does dim cofnod arall o'r digwyddiadau hyn yn bodoli. Mae pobl yn tybio bod nhw'n perthyn I ryw ddigwyddiad neu gilydd achoswyd gan Peilat yn hala'r milwyr mewn. Oedd rhyw fath o wrthryfel wedi digwydd wrth bod y Galileaid yna yn mynd ati I aberthu yn y deml ac ati. Ond ni ddim yn gwybod yn iawn beth ddigwyddodd. Ni'n gwybod bod nhw'n gysylltiedig y ddau ddigwyddiad, y tŵr yn cwmpo yn Siloam a'r hyn a ddigwyddodd yn y deml, bod y ddau ddigwyddiad yn gysylltiedig â thrychineb ac â thrais. Ac mae at y pethau hynny mae Iesu yn cyfeirio. Amser bod e'n sôn am edifarhau. Nawr, mae'n gorchymyn ar ei bobl I edifarhau. Mae'n gweud, os na fyddwch chi'n edifarhau, bydd trychineb tebyg, treisgar yn digwydd I chi hefyd. Wel, beth mae Iesu'n golygu wrth ddweud hynny? Os nag I chi yn edifarhau. Oedd y bobl yma, o'n nhw ddim yn bobl ofnadw I hunain, bobl cyffredin oedd nhw. Ac mi roedd y bobl yma a laddwyd yn Jerusalem yn bobl gyffredin hefyd. Nid bobl mewn unrhyw fath o safle gymdeithasol mawr oedden nhw. Beth oedd yn gyfrifol am y trais, I ni ddim yn gwybod, ond oedd trais wedi digwydd. Oedd y bobl yma, mae'n amlwg yn credu bod na ryw argyfwng wedi codi a mae'r modd I ymateb iddo fe oedd defnyddio trais. Ac mi roedd Peilat a'r awdurdodau Rhufeinig yn meddwl yn yr un ffordd, wrth gwrs. Meddwl mae'r ffordd I sorto'r trais yma mas oedd trwy ddefnyddio trais. Dyna ffordd mae pobl yn meddwl, dyna yw'n diwylliant ni. Ac mae Iesu yn cyfeirio at y ffaith yn bod ni yn diwylliant ni, yn credu mae trais yw ateb y broblem. Mae eisiau chi newid eich meddwl.
Dyna beth yw ystyr y gair edifarhewch, wrth gwrs, edifeirwch, newid meddwl. Mae rhaid chi newid eich meddwl a dilyn ffordd arall o feddwl. Ffordd Duw o feddwl. A dyw Duw ddim yn meddwl yn y modd yma. Nid Duw sydd yn gyfrifol am drychinebau. Ac mae hynny'n bwysig i ni gofio yng nghanol y drychineb fawr yma o'r Covid, ynddo fe? Yr pandemig ofnadw yma, y pla yma. Nid Duw sydd yn gyfrifol am y cyflwr gwael hwn. Dyw pobl sydd yn dioddau o'r pla neu o unrhyw salwch neu unrhyw afiechyd ddim yn wath pobl na phobl eraill. So Duw yn cosbi pobl yn y modd hwnnw. A dyna rhai o'r pwyntiau pwysig mae Iesu'n gwneud yn y fan hon. Ond i chi yn eich diwylliant chi yn meddwl fel hyn. Mae eisiau chi newid eich meddwl. Yn y diwylliant Iddewig, mi roedd Iesu'n rhan ohono wrth gwrs, ac mi roedd yr holwyr yma yn rhan ohono, ond nhw yn credu, roedd Iesu ddim, ond nhw yn credu bod Duw yn cosbi. Bod Duw yn rhan o'r hyn, o'r drychineb oedd yn digwydd. Na, meddwl Iesu'n bendant y ddeidro am y ddau ddigwyddiad yma, dyw'r bobl yma ddim yn cael eu lladd o dan ymgylchiadau ofnadw oherwydd eu bod nhw'n fwy trwg na phobl eraill. Mae rhaid i chi ddysgu na. Mae rhaid i chi ddod mas o'r ffordd na o feddwl. Ond os ydych chi dal i feddwl fel na, bod trais yn ateb y broblem, bod trais yn angenrheidiol, yr un diwedd i chi mynd i gael. Mae'n gweud rhywbeth tebyg yng Ngethsemane, yn diwedd, ambwyty gweinio'r cledd. Ro'r clef nôl yn y wain, a'r sawl sydd yn cymryd y cleddyf am di farw drwy'r cleddyf. Dyna beth mae Iesu yn rybyddio. Ac mae'n defnyddio'r gair yma edifarhewch. Newidiwch eich meddyliau. Newidiwch eich bydolwg. Newidiwch y ffordd i chi'n gweld pethau. Dyna beth mae'n olygu yn edifarhewch. Mae Marc yn dweud bod Iesu yn defnyddio'r gair edifarhewch, y gorchymyn edifarhewch, achos y modd gorchmynol yw ar ddechrau'r weinidogaeth yn 10. Dyna yw sail i weinidogaeth. Dyna yw sail yr efengil. Galw ar bobl i newid eu meddyliau. Newid y ffordd maen nhw'n gweld pethau. Newid y ffordd maen nhw wedi cael eu trwytho gan propaganda i diwylliant nhw. Y ffordd na o feddwl, fel i ni wedi cael yn trwytho ac yn dal i gael yn trwytho gan y cyfryngau, gan y awdurdodau ac yn y blaen ni, yn dal i gael yn trwytho i gredu mae ffordd y cyfoethogion yw'r ffordd gobeith, ffordd ymlaen yn y byd ni. Mae trwy defnyddio trais neu'r bygythiad i'r trais, ei gwario arian mawr ar hynny yw'r ffordd ymlaen ac i gadw heddwch yn ein byd. Stopwch feddwl fel yna, meddwl Iesu. Stopwch feddwl fel yna. Dechreuwch feddwl fel arall. Ffordd mae Duw yn gweithredu. Ac os ydych chi am weld ffordd mae Duw yn gweithredu, edrychwch ar Iesu. Fel yna mae Duw yn gweithredu. Amser bod e'n dod wyneb yn wyneb a trais eithafol, fel digwyddodd adeg y croeshoeddiad, dyw e ddim yn ymateb a thrais. Dyw'r trais hwnnw, erchyll hwnnw a gyflawnwyd ar berson Iesu, dyw'r trais hwnnw ddim wedi sorto'r peth mas i'r Rhufeiniaid. Ac wedi gwir, mae wedi troi popeth wyneb yn weired i'r Rhufeiniaid a'r grymoedd oedd yn credu mewn grym trais. Mae bore'r trydydd dydd yn dangos. Mae nid grym trais sydd ar gair ola. Nid grym marwolaeth sydd ar gair ola. Ond grym cariad. Maddeuant. Y ffordd di-drais.
y ffordd sydd yn herddio'r treisiwr. Dyna'r ffordd. Dyna'r ffordd Iesu. A dyna'r ffordd y mae e'n gofyn i ni i'w ddilyn. A mae'n gofyn i ni edifyrhewch, neu'n gweud wrtho ni, edifyrhewch a chredwch yr Efengyl. Y newyddion da. Credwch a dilynwch ffordd Duw yn Iesu. Nawr ar hyd yr oesoedd mae'r eglwys wedi bod yn amharod iawn i wneud y newid mawr hwnnw. Yn amharod iawn i ddilyn Iesu. I wneud beth mae Iesu yn gofyn. Ac ym mhob oes i ni yn cael yn trwytho ac yn arwen ac yn cam arwen gan y propaganda a gan y grymoedd sydd ohonyn nhw i gredu yn ei ffyrdd nhw o weithredu. Ffordd y cyfoethog. Cyfoeth sydd yn mynd i roi gwaredigaeth i ni. Y cyfoethog yw'r bobl sydd yn deall beth yw beth. A bobl yma sydd yn amddiffyn eu cyfoeth trwy ddefnyddio bomiau erchyll. Sy'n defnyddio grym, bygwth. Mae'n diwylliant ni'n credu mai ffordd nhw yw ffordd orau, ffordd gobeith. Mae Iesu'n gweud yn wahanol. Ac mae'n gweud wrtho ni, achos yn bod ni yn credu yn ei ffordd nhw, edifyrhewch. A dyna sydd gyda ni yn y bregaeth gyntaf yna. I bobl gyffredin, mae e'n dweud mae eisiau chi newid eich ffordd o feddwl. Ac mae'n gweud na ym mhob oes ac ym mhob man. Yma yn Llandysul gyda datblygiad yr eglwys, eglwysi annibynnol yn y bro hon, i ni'n gweld digon o arwyddion o bobl yn baratach i ddilyn diwylliant yr oes, yn hytrach na dilyn ffordd Iesu. Ac mae hynny yn fai arno ni fel eglwysi anghydffurfiol ac fel annibynwyr, ein bod ni'n baratach i ddilyn ffordd yr oes. Cymerwn yr enghraifft gweinidog Samuel Griffiths, a ordeiniwyd yma yn Llandysul erbyn hynny 1818. Mi roedd Pantecreiddin wedi peidio, ac mi roedd yr eglwys wedi symud i Horeb, ac mi roedd y gwahanu rhwng Horeb a Pencader wedi digwydd. Ac yn Llandysul yn Horeb yn galw ei gweinidog ei hunain. A'r gweinidog hwnnw yn y ddall ym 1818 oedd Samuel Griffiths, dyn o Sir Benfro, o gath ei fagu ar odre y Freni Fawr. Ac fe ddath yma yn rhyw 35 mlwydd oed. Oedd wedi bod yn ysgol feistr, oedd wedi bod yn Sarman, oedd wedi bod yn bob math o bethau cyn bod yn cyflwyno hunan i'r weinidogaeth. Ath ddim i'r coleg, mi roedd pobl yn credu bod e'n ddigon hyddysg yn yr ysgrythurau ac ati i ddod yn weinidog. Dan ddylanwad, wrth gwrs, diwygiad Methodistaidd fe ddath yr annibynwyr oedd wedi bod yn rhoi pwysles mawr ar addysg i dderbyn y ffaith bod dim rhaid cael addysg gyflawn i fod yn weinidog yr Efengyl. Dim ond cael digon o ddealltwriaeth a synwyr ac adnabyddiaeth o'r ysgrythurau. A un dyn fel yna oedd Samuel Griffiths. Ond, i fod yn ddyn arbennig o weithgar ac ymroddedig, mi roedd yn ddyn y sefydliad. A dyna un o drychinebau mawr yr anghydffurfwyr wrth gwrs, oedd gydag amser y daethon nhw i dderbyn y drefn, derbyn y sefydliad. Enghraifft, o Samuel Griffiths cyn bod e'n dechrau pregethu yn credu bod angen arno fe i fynd i gael tystysgrif gan yr awdurdodau yn gweud bod hawl gydag i pregethu. Ac mwyn cael tystysgrif o'r fath,
cofiwch oedd hyn adeg rhyfeloedd Napoleon ac ati, mwyn cael tystysgrif o'r fath, oedd rhaid iddo fe dyngu llw i fod yn ifydd i'r brenin ac i dderbyn y frenhiniaeth ac i ddilyn y frenhiniaeth. Nawr, tyngu llw i'r brenin pryd hynny, nôl yn 1814 y gwnaeth hynny, oedd tyngu llw i'r brenin, yr un peth a tyngu llw o'i fuddod i dweda'r Boris Johnson yn achos ni nawr, ynddo fe? Neu yn America i Donald Trump, achos oedd George y Trydydd oedd yn frenin ar y pryd yn gymeriad tebyg iawn i'r rheini, ynddo fe? Oedd rhywbeth yn bod arno fe fel brenin, mae'n honni hynny am Boris Johnson, gofiwch, ond roedd rhywbeth yn bod o ryw wallgofrwydd yn perthyn iddo fe. Ond mi roedd Samuel Griffiths a gweinidogion eraill y cyfnod hwnnw'n barod i dyngu llw o deyrngarwch iddo. Ac yn fwy na hynny, oedd e'n barod i wasanaethu yn y fyddin. Ac fe aeth e mewn i'r fyddin yn Sir Benfro a gwasanaethu yn y fyddin, ac mae yna ddisgrifiad ohono fe yn ei got goch a gleddi wrth ei ochr yn pregethu yr efengil. Fi ddim yn gwybod pa efengil oedd e yn ei pregethu, cofiwch, fel aelod o'r fyddin. Mae'n siŵr oedd e ddim yn pregethiad destun carwch eich gylynion ac yn ei byd y tangnefeddwyr, ond mae e'n berson oedd yn balon ildio i'r drefn. Oedd e'n weithgar iawn, cofiwch, fe sefydlodd e nifer o eglwysi, fe sefydlodd Carmel, Prengwyn, fe sefydlodd e Bryn Teg yn Llanwenog, Plwy Llanwenog hefyd, a hefyd fe sefydlodd e Bwlch y Gros, ac yn ei gartre fe yn Llythyr Mawr, neu roedd e'n byw ac yn ffarmo, yn sefydlwyd yr eglwys ym Bwlch y Gros drwy galw Scosil yna i ddechrau, neu ysgol i ddechrau, ac yna fe ddatblygodd yr ysgol honno i fod yn eglwys. A dyna a ddigwyddodd, ac oedd e'n ddyn hynod o ymroddedig. Ond oedd e'n berson y sefydliad. Oedd e ddim wedi newid yn llwyr, fel dyle ni fel aelodau o Eglwys Iesu Grist, fel dyle'r eglwys ei hunan i wneud. Nid cyfaddawdi gyda'r drefn, ond herio'r drefn. Dyna yw ein gwaith ni. Cyflwyno o hyd ac o hyd a gweud, mae'r ffordd na yn wrong. Mae'r ffordd trais yn wrong. Dy'r bobl sydd yn dioddef oherwydd hynny, ddim yn dioddef achos bod nhw'n bobl gwath na dim byd fel ni. Dy'r bobl sydd yn cael eu camarwen i fod yn rhan o'r trefn fel bobl yn y rhyfeloedd sydd wedi bod ac ati. Bobl hynna sydd yn dioddef, dyn nhw ddim gwath na phobl eraill. A mae bwysig yn bod ni'n pwysleisio hynny. Ond eto i gyd, mae angen i ni, fel Eglwys Iesu Grist, rhoi llais Iesu, neges Iesu, efengil Iesu, sydd yn dweud, edifarhewch, newydiwch eich ffordd o weld pethau. Dyna neges i ni fod i roi'n cymdeithas yn diwylliant ni, herio ein diwylliant ni. Nid rhyw fath o gaplaniaeth yn ein diwylliant ni yw Eglwys Iesu Grist, ond corff mudiad sydd yn ei herio. Rwy'r nerth i ni o Dduw i herio ein diwylliant ni, i ddangos ffordd arall o feddwl, ffordd arall o rodio, ffordd arall o weithredu, ffordd Iesu. Amen.